Mae ni'n gwybod bod ni'n mynd I fynd gros. Fe o'n ni'n paratoi'r lariau wedyn I gael gostwn o'r llongau i'r dŵr. Ond nhw dreifon o dan y dŵr, we pen y dreifer yn golwg na gyd oedd y lori'n mynd dan dŵr. Oedd gennych chi syniad bod yna rhywbeth mynd I fod on. Oedd yr Americans peilio I fyny de, o gwmpas Buckfastleigh, ac oedd y hen croli efo Americans. Fe rhaid hi'n parcio'ch beic yna efo jeeps a transport e. Oedd sy'n nath chi am syncio dan nhw de, oedd na filodd yno. This landing is part of the concerted United Nations plan for the liberation of Europe, made in conjunction with our great Russian allies. Dwi'n cofio ar y dysil, gason ni darn o bapur wan gen Eisenhower. Mae nhw'n disgwyl I ni wneud, mae'r byd wedi bod yn disgwyl I rhywbeth ddigwydd yn Ffrainc. Second front oedd hyn, wrth gwrs. Doedd hi'n dweud llun wan, round Rail a White. Yma'n un llong ono, a fan hyn oedd yr llongau dide yn hel I gyd. By'n ganol y prawn hwnna, ganodd o llongau nech ngwyd e. Yn ystod oriau man, y 6 o Fehefin, mi groesodd dros 4,000 o longau draw o dde Lloegr. Roedd na 12,000 o awyrennau rhyfel yn ei gwarchod nhw. Am hanner awr wedi 6 y bore hwnnw, mi laniodd milwyr America ar draeth Utah. Lain ag awr yn ddiweddarach, roedd milwyr Prydain i'w gweld ar draethau gold a sod, ddim ymhell o ddinas Caen. Erbyn iddi nosi, wedi diwrnod yma sôn mawr amdano o hyd, roedd na 150 o filoedd o filwyr wedi cyrraedd tir mawr Ffrainc, yn barod I wthio byddin Hitler yn ôl.